Magrosaryo tana pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku ya king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ding kekatamung pigunaman a pin ring limang misterios ning ligaya. Ing mumunang misteryo ning ligaya, ing pangasubli nang mebie ning Ginu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno. Yuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryu ning ligaya, ing pamaitas na banua ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryu ning ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu king Birhen Maria at karing apostol. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryos ning ligaya, ing pangauli na banua ning Birhen Maria, kaladua't katawan. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno. Yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. kekami. San Jose, ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul, pakaluluan mu kami. Ing kalimang misterios ning ligaya, ing pangakorona na banua ning Birhen Maria anting Reyna ning banua't yatu. Ibpa mi atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya ra ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Daun, Birhen ka pung kalinis-linisan, e nya bayu ka manganak. Panalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan, e nya kasalukuyan mung manganak. Panalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan, e nya kaybat mung menganak. Panalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya ra ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Bapu Reyna, Indu mapamakalulu, bie ampon yumu manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan nang anak nang Eva, ikang pangisnawanan ming malalam, daralung ke mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mapamakalulu, ampo nung mapupus ne ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga ning masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuli Manalangin tamu. O Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pekiabutan nang ipagkalam kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mi sa pu king pauli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da at layun ming akamtan ing pangaku ra king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Ya nasa. Siklaud tamu pu para king Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kampilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekakamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang miyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a abak pu karing sabla, announcement o kapabaluan, kapanyausan para karing kakasal. Kekatamu la pung iyabe karing kekatamung panalangin ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mister Jerry Dizon, a manuknangan Ilocos Norte, at i Miss Angelica Del Mundo, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga. Makasadyang kasal king October 8, 2022, a maganap king Sacred Heart Parish, Telabastagan, City of San Fernando, Pampanga. Nung ninu man pu kekatamu ing ating balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Salamat pu. Pasibayu pu, mayap a abak karing sabla. Kaniting banal a misa, yabe tala king kekatamung panalangin, kapasalamatan ning balayan ning Mayap a Pastul, at antimurin si Tita Celis Erwin Dizon, Mr. and Mrs. Rodolfo de Macali, Gloria Matic, KNK Mart, Pina Mercado Zambal, Delfina Mercado Ano Nuevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Monet Mercado, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Mrs. Corazon Nicdao, Dolly Canda, Lourdes Escoto, Nelson Drugstore, Cherry Gamboa, Mr. and Mrs. Renato David, Remio Soto and family, Peter Pan Funeral Parlor and Bicycle Shop, Eduardo and Frida Gomez, Mamerto and Sinya Dizon, Alma Serrano, Mrs. Estela Dungca, Rolando and Emily Narne, Arnold and Dioscora Luge, Alfeo and Antoinette Dungca, Nicomedes and Jocelyn Dungca, Herbert and Arcel Dungca, Elizier and Jocelyn Dungca, Mrs. Virginia Luge, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Mr. and Mrs. Fidel Gozun, Mr. and Mrs. Joseph Ariel Terrado, Cunanan family, Order of the Ultimum Amorem, Arion Joshua Santos, Rene and Anita Palo. Para king special intention, Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Maria Manalo, Alicia Samia, Romalyn and Rachel Gomez, Nida Silvano, Delita Basilio, Jonathan Angel David, Eliza and Jan Balason. Yabe tala naman pu ring magselebra king karelang kebaitan, Alicia Carreon, Judith Bucho. Para king complete healing nang Andre Louis Pineda. At antimurin pu yabe tala ring kekatamung kapatad a meangu na bie, yuli no sana king maligaya nang kayarian, lalung-lalu na para king first death anniversary nang Ambrosia Noe, 18th death anniversary nang Aurea Kasupanan, Jose Tolentino Jr., Conrado Zarate. At antimurin di kaladua ra ring mituki-tuki, Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Manuel Sr., Milagros, Ruben, Arturo Sr., Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Derek, Jerry Gregorio Jr., Leonor, Noli Sr., Edwin, Raymundo, Lourdes, Romeo, Tatang Mau, Eduardo Lee, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Alvin, Francisco, Nicolasa, Teresita, Aguinaldo, Valentin, Julia, o Julia, Adelaida, Emiliano, Angela, Francisco, Ricardo, Joseph, Liza, Horacio, Dalisay, Francisco, Lourdes, Rodrigo, Ernesto, Jose, Isidro, Matilde, Eugenia, Carlito, Elita, Corazon, Pio, Virginia, Juan, Pio Quinto, Valentina, Domingo, Gloria, Rosalia, Abelardo, Siriaco, Mamerta, Agrifino, Lerna, Palermo, Roger, Victoriano, Fernanda, Nestor, Francisca, Arsenio, Herminio, Narciso, Rufina, Arsenio, Jojo, Filomena, Seferino, Salmon, Bonifacio, Carmelita, Mariano, Wilfredo, Reynaldo, Jose, Juanita, Segundina, Javier, at ding gana-ganang kaladua. Anting metung a pamilya mitipun, mimie kapasalamatan at pampuri king Ginu, talakad ta pu para king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, misan pa makatipun tamu king dulang ning Ginu ban pagmasusyan iting Banal a Eukaristia, king ka-22 nang Domingo ning karaniwan a panaun. Paganakan ning Ginu kekatamu, ninumang mitatas king sarili na, mibaba ya. Dapot itang magpakumbaba, ya naman ing mitas. Ba tangan pu ngening maging karapat-dapat, sisyan tala pa, at panyawad talang kapatawaran ding sablang pamagmatas tamu. Itangan pu, magkumpisal ku. King Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakalulu, Kristo, pakalulu. Ginu, Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakalulu, Kristo, pakalulu. Ginu, pakaluluan mu kami. Ligaya, ligaya, Manalangin tamu. O Ginung Dios ning upaya at sikanan, alang mayap a salang king kaburian mu, at pawang ating ulaga ing sablang manibatan karing gamat mu. Itanam mu karing pusu mi ing kapagnasan munye tula keka, at katmuan mu ring kaisipan mi king pamangilala king lugud mu, ban ing balang pamisip sumulung king kabiasnan, at ing balang pamagmalasakit mi kumatmu ya king kekang kapayapan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru nang Sirach. Anak ku, magpakumbaba ka king kekang obra, at aluguran da kang maigit pa king mapamie regalu. Lalu kang magpakumbaba kabang mitatas ka kabilyan, at manakit kang kalam arapan ning Ginu. Uling bista man maragul ing upaya ning Ginu, katutulan na pa murin ing kapakumbaban. Alang panulu para king sakit ning matas a lub, uling migyamut na keya ing dewakan. Ing isip ning taung biasa, dirinan nong ulaga ring kasebian, at ing makiramdam masalese, ikakatula ne ning matalino. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. O Dios, pauli ning kekang kayapan, ginawa kang tuknangan para karing maluka. O Dios, pauli ning kekang kayapan, ginawa kang tuknangan para karing maluka. Ding taung matulid tumula la at magsaya arapan ning Dios. King tula ra, kulisak la at terak pa. Dalit kayu king Dios, purian yang keyang lagyu. Ginu ing lagyu na, magsaya kayu arapan na. O Dios, pauli ning kekang kayapan, ginawa kang tuknangan para karing maluka. Iya ing ibpa ra detang alang tata, at karing babaing mebalu, iya ing talapaglualu ra. Makanyan ya ing Dios a manuknangan ketang banal a templu na, atin yang tuknangan para karetang alang tuknangan, at ding bihag, ilual na la king sukulan. O Dios, pauli ning kekang kayapan, ginawa kang tuknangan para karing maluka. O Dios, pepabal mu ing dakal a uran, binayu me sikanan ing mainam mung balayan. Kanita ing kekang balayan karin menakit yang tuknangan, uli na ning kekang kayapan, ding atyu king kalipitan, e la misakitan. O Dios, pauli ning kekang ganaka, ginawa kang tuknangan para karing maluka. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. E kayu miras antimo ing pangaras da ring Israelita, king metung a bunduk a malyari rang dasnan ning panandam, king bunduk ning Sinai, a ating aping mikakaluku, dulum at pisak, at angin a masikan, matning tiup ning trumpeta at siwalang magsalita. Penigapu rang e no sa damdam metung pang amanu na. Dapot ikayu ikua yung miras king bunduk ning Sion, at king siudad ning Dios a mabie, king maligayang Jerusalem, kambe ring e mabilang-bilang a anghel na. Miras kayu king masaya rang pamitipun ding bibilang nang pangane ning Dios, a makasulat a lagyu karing banua. Miras kayu king Dios a ukum da ring sablang tau, at miras kayu karing espiritu da ring taung banal a ganap nang mipabanalan. Miras kayu kang Jesus, a mitatag king bayung kasunduan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan tayu pu ing mayap a balita. Ibpa, Ginu ning banua't labuad, pasalamatan da ka uling pepakilala mu karing taung musmus ing e mu pepakilala karing mangabiasa. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Misan a aldo na ning Sabat, mekumbira yang makipangan i Jesus king bale ning metung karing pamuntuk ding Pariseo. At pegumasdan deng miamasamas ding tau. Apagumasdan nang Jesus nung makananu lang mamili karing luklukan pandangal ding mapilan a mekumbira. Selita ne karela ngan iting talimhaga. Nung kumbiran na ka ning ninuman king metung a kasalan, e me pipilinan ing luklukan pandangal. Magkang ating mekumbirang mas marangal kesa keka, at lapitan na ka ning mengumbira kekayung adua, at sabian na keka, "Pabustan meng lukluk king luklukan mu ing taung iti." Mipakarine na ka kanita at king pekamarayung luklukan karin ka lukluk. Ing masanting mung daptan neng mekumbira ka, ya ing lukluk ka king pekamarayung luklukan. Kanita, lapitan na ka ning mengumbira at sabian na keka, "Kakaluguran, keni ka king kabisera." Mirangal ka kanita king arapan da ring aliwang bisita. Uling, ing ninumang magmatas, mibaba ya, at ing ninumang magpakumbaba, mitas ya. Sinabi na namang Jesus king mengumbira keya, "Neng magtau ka, e mo kukumbiran ding kekang kakaluguran, o ring kekang kapatad, o ring kekang kamag-anak, o ring makwaltang siping mung bale. Uling kumbiran da ka naman, at kanita, miyablasanan na ka king depat mu karela. Dapot neng magtau ka, ring kumbiran mu ila ring pakakalulu, ring lumpu, ring pile, at ding bulag. Minuan ka uling ila, e ra ka ayablasan. Ablasanan na ka ning Dios keng subli lang mie ring banal." Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekongan. Mayap a yabak pu, Among. Keng science tamu pu, pegaralan taya siguradu i Albert Einstein. Kilala ye pu? Kilala mi ya. Kilala ne kanu. Atin pung istorya tungkul kaya, dimdam yu ne. O, sung dimdam yu ne, ngayu mu ne pu, bang kanita, milis tang bagya. Atin pu kanung, ining Albert Einstein a ini, uling king kabiasnan na, As a scientist, maralas ya pu kanung makukumbira to give lecture, ne pu. Magsalita ya, mag-talk ya kareng miyayaliwang audience. Oneng i Albert Einstein, atin ya pung driver a maralas kayabe na. Nya pota pung mag-talk ya, ing driver, e na rugu abat, lukluk ya ketang nung nukarin ya man magsalita. King kakatuki na, kakatuki na kang Albert Einstein, ikwa na neng a-master ing talk na. Balu na ne, pati nung nukarin ya tuknang, pati retang kayang jokes, pati reng anecdotes na, balu na na ngan nining driver. Misan kanu papunta la king metung a speaking engagement nang Albert Einstein. Oneng e makaing masanting a pakiramdam. Nya ining driver, ngana sinabi, "Bisa ko pu," ngana, "aku nang mag-talk," ngana. "Balu ku ne pu yan," ngana. Nya pin ngana nining Einstein, "O, ikang bala," ngana. Malagwat salita, ya pu ing mig-talk, ining driver. Kagaling na naman. Talaga pung balu ne. Pati nung nukarin ya mag-pause, pati retang kayang jokes, anecdotes, balu na nung nu la makapalub, ne pu. At talagang palakpakan la reng tau kaybat nang mig-talk. Kaybat na pu ning talk, break. Kaybat na pu ning break, o ini na. Nanung atin? Question and answer, ne pu. O ini na kanyan. Ating migtas a gamat. Metung ya naman scientist, mengutang ya. Kasakit ning kutang. Pero e pu pepayalata. Ining driver, ne pu. E ne balu ing pakibat. Nya nanung sinabi na? "Kasimplian na naman ning kutang mu," ngana. "Ong dyang ing driver ku, agyu neng pakibatan yan," ngana. "Driver, keni, ikang makibat," ngana. At kaybat pu yang mekibat. Nang austa kanini keng Kapampangan? Kaparatutan. E wari. Neng kai milalu ka kaparatutan, ngara Kapampangan, mayangin ngara, matas a sulagpo ngara. Kaluguran kung kapatad, o yan ing tema tamu ngening kayabakan. E wari pane ke pung sasabian ini, tutal atsu ta na rin keng science, the law of gravity. Nanu buri nang sabian? Anything that comes up must go down. Ale? Tutu ya yan. Netsa me babo, e manatili king babo. Mabalag at mabalag ya uling ating law of gravity. E wari itang joke da reng pari, potang kaybat na kanu ning koleksyon, e wari. Kaybat ngana, "Lord, pitna kata, atsa ku la, deng menatili babo keka la, deng menabu kaku la," ngana, inatsa na la. O ita, kaya la ngan. Bakit? O manabu la e. O yan pu ing hamun na kekatamu ning Ginu ngeni keng ebanghelyo, ing ketasan. Kaluguran kung kapatad, ngana ning mumunang pamamasa, alang panulu king matas a lub, ngana. At kening ebanghelyo tuturu ne kekatamu ning Ginu, binye ne ining talimhaga, atin kanung mengumbira kaya. At king pamangumbira na nining Pariseo nga iti, apagumasdan nang Jesus. Makananung deng tau, aro, pisasamsaman de, pipilinan de ing luklukan pandangal na e naman makarikil karela. Nya ngana king talinghaga na, e ko santian, ngana. Uling, pota lukluk ka king metung a luklukan, kaybat pala, ating mas marangal dintang kesa keka, at sitsitan na ka. Maglele ka pa. Atsu na i mayor. Atsu na i makanyan. Atsu na i matas. At kaybat, ika naman, e mu balu nung nukarin ka lukluk, kasi ka mu no ren luklukan. Nukarin ka miras, ketang pekamarayun diling luklukan, ngana. O yan ing metung sasabian na ning Ginu kekatamu. Nya pu ing paring mataba, sung makipangan ya, keta yang kusina. Karin manyaman, karin pu keta king buffet table, paka-warmer mu ing ulam. Ketang kusina, plangga-plangga na. At tabatsa-batsa ing pamangan. Yang nang buri mu atin, bisa kang maniltilan, aslam ya, toyu ya, patis ya, lara ya, kalamansi ya, atsu ngan ken. Anya e manyaman mamangan keng kusina. Nya potang alimbawa, akit da ku atsu keng kusina. Ay, Among! O ta, atsu ka ken, keni ka, keni ka lamesa, ngana, keni kang kabisera. Lukluk na ku man mu, pero bayu ku lukluk, lawen ke pa. Bakit? Pota atsu i Apung Dong. Pota atsu i Apu Setu. Pota kanyaman-nyaman na ku mamangan, paring mataba, babating ka ken, atsu la reng obispo, ilang lukluk ken, ngana. O yan mu waring sabian ning Apung Ginu kekatamu. E ka mamili keng piling luklukan. Nung yang naman potang makipagkasal ka, e wari akit mu, ating presidential table, ngara, lukluk ka karin. Lukluk ka karin. Biasa ka lukluk. Ali ka, ne pu. Uling balu me ing kabibilyan mu. O, yan ing amanuanan ning Apung Ginu kekatamu ngeni. King sana balu me ing kalulugaran mu. Ya kasing maglugal keka ing Dios, e wari. Anya pin pu, pansinan yu ita sinabi na, ninumang mitatas king sarili na, mibaba ya. Ninung magbaba? Ing sarili na? Aliwa. Someone else, ating magbaba kaya. Ninumang mibababa king sarili na, mitas ya ngana. Ninung migtas kaya? Ing sarili na? Ali mu rin. Deng aliwa, itas de. O, yan ing amanuan na ning Apung Ginu kekatamu. E na buring sabian e tana magpakagaling. E na buring sabian e tana magpakabiasa. E na buring sabian e tana magpasanting, magpalagu. Greatness, aliwa ini ing amanuan ning Apung Ginu. It's all right to be great, but with humility, ngana. Magpakumbaba ka pa mu rin. Keng Kapampangan pu kasi atin tang aus kanini, e. Matas a lawe keng sarili. Ali? Potang dimdam ye pu itang matas ya lawe keng sarili na yan, nanu buring sabian? O ini pu, sampulan da kayu. Ing matas a lawe, makanini ya, o. O yan ing matas a lawe. Ngeni nung lawen da kayu, ustu ya? There is something wrong, ali? Ating mali. Kasi pu, balu yu, ustung matas ka lawe keng sarili mu, keraklan, mababa ka lawe kareng aliwa. O ita ing kasalanan. Ustung matas ka lawe keng sarili mu, mababa ka lawe kareng aliwa. Anya pin, it's all right to be great, ngaku pin. Okay mung magaling ka. Pero e mu no man gagawan alang kwenta ding aliwa. Okay mu na biasa ka. Pero e mu no man tuturing ding aliwang mangaklak a buntuk, ne pu. Okay mung malagu ka, masanting ka. Pero pakit mu karela, okay mu at agyagan mu lang maging malagu at maging masanting mu naman. O yan ing tune gelingan, sintingan at kabiasnan. Potang e ka threat kareng aliwa. Kasi e mu lalawen, mababa keka. Lawen yu pu reng pogi, deng mangasanting. Mapakumbaba la, makababa lang makababa. O, yan kayu e. Nanu ing buri nang sabian? Yan. Atin pu kanung, mengari atin kanung metung a babai, ne pu. Mengumpisal ya. Among, ngana, mangumpisal ku pu. O, nanu pu ita, ngana, keni katang kumpisinaryu? Nang kasalanan mu, ngana. Palage ku pu, sobra na ku kayabang, ngana ning babai. O, yan ing kasalanan ku, ngana. Bakit naman, ot sabi mu yan, ngana. Kasi pu, ngana, ala ku gewa nung magpalagu keng sarili ku. Pagpa-sexy, ngana, lalakad ku keng obal at saka ku mag-diet, ngana. O nanu rugung kasalanan karin, ngana ning pari. Anda ta ba kamung kagising ku pa, ngana, marap na ku keng salamin. Tsaka ku sabian, kalagu mu, ka-sexy mu, ngana keng sarili na, potang marap ne keng salamin. Kaybat, ngana ning pari, pekalawe ne. Awa pin, ngana, mikakasala ka. Wa mu, ngana, talagang aminan ku naman, mayabang ku, ngana. Mekibat ya ing pari kabang lalo ne. Ali, e ka mayabang, ngana. O nanu pu, Among? Malaram ka. Ing buri sabian, e ne pala talagang malagu. E ne pala talagang sexy, ne pu. Maglaram ya mu. Ini pu ing amanuanan ning Apung Ginu kekatamu, that the challenge of the Lord, ngaku pin, o ini, itang potang bababa meng sarili mu, someone else will put you up. Ating aliwa, lalu na ing Apung Ginu, itas na ka. Pero nung pekakatas-katas meng sarili mu, at the same time, ing Apung Ginu, ibaba na ka, at deng aliwang tau, lawen da ka namang mababa. O ining hamun na ning Apung Ginu king balang metung kekatamu. Aku pu, I have this personal experience kekatamu, keni parokya. Pota pung mag-transfer kami, kaming pari, milipat ke destinu, mamili kang atlu, ngeni pu yata lima na, atlung parokya a buri mung puntalan. Siyempre, rugu, balu na naman ing paring mataba ing kabibilyan, no? Ne pu. E na ka man mamiling mangaragul a parokya. E ku ne man pu pilinan ing pisamban maragul ning Angeles, o kaya ing Katedral ning San Fernando, ne pu. Nya pin, mamili ka itang akma ketang edad mu, keng pangapari. So, reng pinili ku pu kanita, e pu abe ing bulaun. E pu abe ing bulaun. Not for anything else, pero para kanaku kasi, ing bulaun, something very big for me. Bakit? Pioneer resettlement ya yan. Aliwa mu ita, balamu pu ing balen Bacolod, atsu ne. Keti nya balamu, balen ya naman. So, e ke pu kinua, kinangwa ku retang mangalating resettlements keng Archdiocese. Kaybat, dintang ing Arsobispo, ketang dati kung parokya. O Among May, ngana, detang pinili mu, e ku rugu aibie keka. Mikarugang ku. Balaku rugu, dala na ku keng pekasuluk na ning arkidiosesis, ne pu. Diyos ku, nu kaya miras, ngaku. Ay sabi, nukarin ku pu miras? Bulaun, ngana kaku. I was so surprised. Nanu ing inisip ku, Bulaun is so big for me. Sabi ku, ay, Among, pwede na ku pu karen. Pekibat na ning Among, ning Arsobispo, ing Apung Ginu yang bala. Ing Apung Ginu yang bala. Balamu, ginamit neng instrumento ning Apung Ginu para yaku miras ku keti, keng kabilyan a iti. I know, I am a bit, balamu mo, karapat-dapat, e ku karapat-dapat. Pero you have to do something about it. You make yourself fit ketang lugar nung nukarin na ka binili ning Apung Ginu. O yan pu ing hamon kekatamu ngan ngeni. Atin tang kabibilyan, lege na kata ning Apung Ginu karing kabilyan a ren. Makananu tayang pakibatan iti? Makananu, o ining ebanghelyo tuturu na, mitmung kapakumbaban. At king kapakumbaban a yan, ing Ginu mismu ilugar na ka, at ya nang balang mitas keka. Amen. Talakad ta pu, ipasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Bustan yung ding muna karing panalangin ta king Ibpa, ila ring tauli at malating dili king mata ning tau. Ngata ngan pung manalangin, Ginu, meka keni at iligtas mu kami. Ginu, meka keni at iligtas mu kami. Para king kekaming yatu, ring mayupaya miparangalan la, at ding mapakumbaba, malalawe lang mababa. Ganakan mu la ring mapakumbaba, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, meka keni at iligtas mu kami. Ginu, king kekaming yatu, ring kalulu, lalu lang maging kalulu, at ding makwalta, lalu lang mikakwalta. Ganakan mu la ring tutung maluka at ding mangailangan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, meka keni at iligtas mu kami. Ginu, kareng pibale-bale mi, dakal la ring taung masakit, at ding matua, at ding maina, at malumbe, maralas mipaimburisan at mipainggulutan. Ganakan mu la ring sablang daralan kasakitan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, meka keni at iligtas mu kami. Karing dakal a bansa, kayabe ne ing kekami, dakal la ring alang pibale-bale, at takas a lamang batung piulanan karing buntuk da. Ganakan mu ngan, O Ginu. ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, meka keni at iligtas mu kami. Dakal la ring anak at taung atin nang edad a mabibie mu karing lansangan at karin pa matudtud. Dakal la ring biag a mekalingwa na. Ganakan mu ngan, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, meka keni at iligtas mu kami. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan, iuli no sa king karian nang maligaya ring kapatad tamung meyaun na bie, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, meka keni at iligtas mu kami. Ngeni aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, pakiramdaman mu ring panalangin ding manalig keka, saupan mu kaming ganakan kayabe mu karing pekamalati karing kapatad mi. Iti ngan pu aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. tamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ginu, mananu na sanang iting banal a daun, iyatad na kekami ing kekang kasaplalan, at gampanan karing pusu mi ing pangaku nang kaligtasan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Yatna yu reng pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Agyang pigtaksilan na ka ning meto ketawan sindu mu ing kekang pamaglugud. Ika ing minye kaganapan king kekaming kakulangan. Ika mu naman ing mitubud king magligtas karing sabla. Ing sinugu mung Anak, e ne aliwa kekami, bista man e mekilupa king pamikasala mi. Birian mu iti ban akit me king kekaming pangatau ing Anak mung katulan, at tanggapan mu kaming mitmung lugud kalupa ning makapasubali mung lugud keya migit king sabla. King keyang katapatan, binalik nang pasibayu ing tula ning keyang pamaglingap, a kekaming binati inyang pepainggulutan da ka. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka inya ngami ngan manalangin. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti iko ngan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis. At kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud. Muna, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na, kambe ning kapanayan ning pangasubling mie, at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu, mipakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga. Kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalangin a tiru ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. A agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. Ginu, babayu mu kami king kekang altar kapamilatan ning tinape ning bie. Mananu na sanang iting pamangan, pasiknangan na kami king lugud, at saupan na kaming sumuyu keka king balang metung at metung. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ku pu saglit, mapilan a announcement, lakwas na pu king September 8, birthday na pu ning kekatang pakamalan a indu, i Mama Mary, deng pung novena mag-start yan Tuesday. Pakiramdaman tayu pu ing schedule. Kababaluan pu, mayap a oras pu karing sabla. Mag-umpisa ne pu keng daratang a Martes, a 30 ning bulan a Augusto, ing nobena misa para king kapagmasusyan king kebaitan ning Nuan a Birhen Maria, keng 8 ning Setyembre. Ding makatuki, ila pung makatutuk mass offerers. Keng a 30, keng pung Martes, CWL, keng a 31, SOC or Soldiers of Christ, ampo pu ring El Shaddai. Keng pung a 1, Huwebes, greeters and collectors. Ita pung Biyernes, deng Apostleship of Prayer, deng Apostolado ning Panalangin. Keng pung a 3, deng pung Legion of Mary, at saka pu LOC. Keng pung a 4, Domingo ya pu ita, ing alas 5, reng pung kekatamung kapatad a EMDC. Keng pung a 5, reng pung CFC. Keng pung a 6, Martes, deng pung katekista. At keng pung 7 o a 7, reng pung Lectors Commentators Guild. At keta pung a 8, Huwebes, Nativity of the Blessed Virgin Mary, reng pung youth, apin na pu reng KBS, COMI, DPCC, GSPC, Parish Media Ministry. Ing oras na pu ning misa nobena, balang alas 5 ning gatpanapun, pwera mu pu itang September 3 at 2 and 3. Kasi pu Biyernes ita at saka pu Sabadu. Alas 7 ne ning abak, deta pung aduang aldo a reta. Dakal pung salamat. Keng pung a 8, kebaitan na ning Indung Birhen Maria, akaugalian ta na pu ing mamie tamung saup kareng kaparokya tamung mangailangan. Manyad ke pu sanang 5 kilung abias a ikabit yu keng green a eco bag. Manyawad kami naman pung tiduang balut kareng Lomcas. Pakidala yu pu sana keng Parish Hall, panayan mi la pu hanggang a 6 ning Setyembre. Deng pung honor graduates, senior high school, kareng anak keng Good Shepherd Parish, pwede na la pung mag-apply scholarship assistance. Manyawad ko pung application form keng parish office, angga keng a 8 ning Setyembre, lima la pung slots. Salamat pu. Ken pung a 8, September 8, ing pung koronasyon, maganap ya pu keni king Lubao. Uling pung medyu melualas nang bagya ing restrictions, atin pa mu rin pu maka-minimum requirement na kataning protocol, pero pwede na pu mag-attend, nung e ku magkamali, karin king Lubao at 5 a.m., alas 5 ne pu ning ganing aldo. Kalupa inyang gagawan taya keni king Capitol, ne pu. So, makanyan ya pa mu rin pu ing oras na. Ngeni, ita pung mebanggit a September 8, keni naman king parokya, sabi na, kaugalian ta na pu ing mamie tamu kareng mas mangailangan kekatamu. Mag-solicit kami pung 5 kilung abias, ne pu. Detang pwede, dala yu la mu pu keni king parish office para pu kanita. Kasi pu, balu tamu pu ing kekatamung krusada na ning Virgen de los Remedios, e amu kabud penitensya ngana, pero nune atin yang karidad. Buri nang sabian, tang makapanyaup tamu kareng kekatamung kapatad a mas mangailangan. Itamu pu keng parokya, mag-launch la pung t-shirt kanyan ning PPC na tungkul keng Birhen. T-shirt ya pung Birhen, a gamitan tamu as an official shirt, potang munta tamu pu king Lubao. Nya pin pu kareng kekayung coordinators, nung bisa kayu, paki-order na mu pu. O reni pu reng t-shirts tamu, 250 pesos. Yang maging official shirt tamu pu potang munta tamu king Lubao. Aliwa mu ita, by October pu kasi, ing krusada, sana malaus ne. Sung melaus ya, by October, atsu ya pu kekatamu keni king parokya, keni king Bulaon, king Good Shepherd. Ya naman pu ing official t-shirt tamu yang kanyan, king panyatang na ning Birhen. Nya sana pu, nung sasalita mu mu rin, saluan ta ne bayu September 8, bang kanita, para-parehu tamu pu t-shirt, potang mag-attend tamu ketang koronasyon. Ne pu? Ne pu. O, sige. Talakad tamu pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan at kapakumbaban. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekongan.